Juju patturu turu, Changmaro channel-or toppettun, se lok ar suni lok, ecche ekkan hujir hobor ba hujir hoda toma mujunge ami parjar guribatte jer. Iyot mui tubo oyonge YouTube-or poinangi artist hode gele ekkini Changma mai. Te ta channel-o nangan bege hobor po, Live Dishoom. Danguttun ami bego pulle ta sin porichoy lobong. Dangu, bego pulle ami to sin porichoy. Tor nangan hi, to goja gutti, tui siyan ekkana ho, ama si. Juju patturu turu, more somoy dinei toma Changmaro channel-o. Je hojpana dinei i mor moido icchu. Te mo nangan olode Jibon Chakma, Live Dishoom-o producer. Ar mui olode Hengi Oja, Bingo Bagutti. Mor olode jonmosthan olode Mogolsora, indi ikko tange olode Munugango Tilokparat tange. Accha. Te dangu, tore do ikkini prai YouTube-ot dega jar, to ganun hub hit jadon. To Live Dishoom-o ganun ei bojor prai serbo paccho git nigili oi. Se mai toi hubu hubu hon gitto nigili oi tui? Egelle actually Live Dishoom-o basically oyede olode, Live Dishoom-o mane mui Riyang, Kobrok, Chakma dinei gottung. Te recently ek mas porjonto mui bapponge, jehetu ama Changma mane Biju soler ekkan, mane iye guri soler. Te sitte mui bapponge mane mui Changma gano dim mui actually. Te totally mui serbo gan sacchung. Serbo ganottun ukko Agartala shooting oye Hijini Jini Suroppo Diksa. Arokko iye Monan Sigut Gore, arokko iye Biju ganno, arokko iye olode Ek Joga ganno. Ei siyottun ai, oye na. Te tobe amar traditional-oro duong, gabucche gaburede duong, te Biju lokke berebar se gano duong, sidduru ami pacche gocche, siyen ai. Accha. Te tor je Ek Joga, ibe motamuti dega jatte Ek Joga gitto bari views uji, prai 3 lakh sedokke manuje seyon. To mane sibe tui hingiri gocchoj ba concept-an hingiri tui iya gocchoj, madat icche tor? Actually, bappede ami, siyen bappede olode ami October, November something. Sekke Hiramoy Degoro Manikpur jeyong. Jeinei mui honge more ekko item song dich. Te item song dinei te hoide lyrics agede ole mo mulle porede Sulji Jibon Chakma Manikpurottun. Accha. Tar lyrics-an. Te mui suninei ekka mane gom lakke se lyrics-an. Te mui honge ei ganno ami melody cab-ot guribongoi. Te melody cab emon ekkan durot jaga je ami je jagatte mane Munugangottun je siddurot jana hosto oi. Hudu siyan? Siyan ole Bishalgarh. Bisramganj ai, Bishal, sorry, mane Bisramganj. Te sidu jade emon ek hosto oi, se je somoy jiye ami, mane serbo paccho lo ganno jiye, Naksobol jiye, Ek Joga jiye, Hijini Jini gan bekkuno jiye, motamuti jiye. Jeinei emon bhabe mane oye go, mane hi hoy sinye mane Durgo Pujo moment-e current no elo. Te ami ret 8ta bajar bacche roye tubu. Te ret sittun 1ta othoba 1:30 bajar mane icche oi, mane hosto motto gan tan guri guri. Te se concept-an ami bohut bappe, babode, babode, babode. Te sede ami actually jotoi hamo besto thei, mane poribar loge time no di, jiguno saguri guri, othoba business guri, jiguno ekkan mane professionally ham guri. Te ami bappe de mane actually ami degebar sede olode mane mottanan do ektu betala harap, mane iye. Te ami sede mane siyen ami jonosadharonore tulibar sede olode mane se jinissan mokkore time dena dorkar. Se concept-an ene oi, te bappe de sani gottotte ami Hiramoy, dangu Hiramoy loi ami dibe bappe de. Te ekkan ham guri na ami Ek Joga ganore. Mane jehetu mokkore mane time no don. Te Biju moment-o ejer. Te se system-e bane, jemon hoyekko mane family agon, emon porjaye agon, Biju mela sebar icche oi. Family problem-e mane jei no paron. He. Te sitte mane nekko mane hi gore, mane Miju dahone duri tara enjoy guri no, mane mokko no nejai. Se topic-se ami banei de ai, mane actually, mane siyen social awareness. Na bile ami inspire no guri je motto iye gore. Motto na ekkan betala harap jinis dik diga somajor proti. Te dangu arekkan pujor olode, ei je tui mane ikkini je YouTube-ot mane git tit saror. Dega jai di do sidikke hono mane jemon Bollywood ba Hollywood sidikke dokke hono income oi no oi. To ama Changma jado mai ba Changma mai tui ikko ei mane amar jidukko youngster agon, najon ba git gan jidukko agon, je tui je goror je haman goror, nichchoi tara inspired odon. Obossoi. To siyano poidene tui hi hobar sar? Actually, mui sange ole bekkunore amar je dej sulodok, jiguno pittimit je Changma jatto age. Actually sange, judi ekka ekka suli pare de oi, ekka ekka suli pare de oi, ami mane actually hi hom, bana rajniti gole no obo, bana lega sigile no obo, bana sagori no obo. Jehetu mui ekko sorkari sastho kormi mui ekko. Te mor ham olode ei hospitalot jana, e jana. Te mui sinta dhara gollunge, are ami do Kokborok je amar age, industry bo je age, amar Changma hoibe gan nigilo. Te ami judi ekka suli pare de oi, dibe je sorkar tenga judi baje pare de oi, mane actually judi mane ukko judi somaj dangor ode hintu mane rajniti no lage, culture-o lage. Te sittun inspire onei mone mone mor ekkan thinking olode, muiyo ekkan ekko channel huli sang. Mane hikke gurinei mane golle mane amar Changma jatto tuli paribong, othoba iye guri paribong. Hintu se jagar moddheyo hiju harap dik age, hiju gom dik age. Harap dik ami etto hosto guri guri ganon. Guri guriyo hi goron, hoyekko manuje mane tara re-upload don, copyright than, De Facebook page-ot re-upload don. Actually, ukko producer-or je ukko tenga je horoj jan, ukko gan minimum modo drone camera sob kichu computer theneyo motamoti mor 40,000 tenga moto something horoj jan ukko ganot. Hintu se pordine amar mane hi hom 25% no ejon mane YouTube revenue. Tobu ami je hottor guri ama Changma mane culture-an tulibatte se, haron ama jattore degebar se ami ikkuri guri, ama ikkuri belong guri, siyen ami guribatte guri. Hintu se somoyor moddhe emon porjaye eje mane artist-or somossa. Artist somossa ikku babide ami lega sigile mane doctor engineer obak, posa bane mane guribai. Hintu siyen bhul dik mone rong. Ukko amar ino prochur artist agon. Jemon mo channel-ot ukko ham gocche age Dangubi Pinky Chakma. Mui first tare mui mane mo channel-ot anjung. First mo onek sigon elo, gelle bojor icche te, ei prothome tar giyede Gaburu Udujo. Huttun te? Te olode Nobin Sorattun. Te emon porjaye icche mui boi tale te girgirai. Se jagar moddhe icche te. Ei o ikko abar to motamoti gade, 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 te nak sobollo tare dum mili rege bojje begi. Te ebong mane motamoti ikkunu mone ronge mane aro onek bebon lok agon amar. Mane bidire bidire somi ami no sini. Hintu bap mane onek lega sigole age, nach gan gole mane harap obo, ei obo, sei obo. Actually bhul dharona, mui mone rong ikku amar ole new generation ecche. Bana lega sigile no obo, bana khela dula no obo, bana politics gole no obo. Nach gano siga poribo, khela dula gorar poribo, sob kichu gorar. Jar jiyan quality age, siyan mui guardian-otte request gurim je mane siyan tumi somar bodo. Jemon suppose mo ma boyo. Mo ma bo hi gore? Sagori goror, mane YouTube salor, sikkun tor income hi obo? Ikku do ma bujette, o, mo bobo mane ekkan gorer, mane harap do ham no gorer, gome dale gorer. Mane tengan urai hoi ma, ei se bokko sokkor hoi. Hintu mayo mo, mane mo pisone ikku mane te gom lakke. Same to same, mane mui bek guardian-ore mui request gurim, toma poji unji nach gan sigibar interest thai, tumi tarare sigo, lega pora jikkuri sigo, sikkuri sigo. Ama Changma jatto obossoi ami ugure tuli parim, ekdom ekdom. Te jidukko je YouTuber agon aro, jemon Toibi Live Disum age, to nanakkan nanan, mane nanan nange nanan channel agon. Te to channel-o ikkini tarattun bego age age. Prai tor subscriber huddur hi ba homole tui channel-o create gocchos? Actually, mui mane 8 tarik May mas, mane 2021-ot mui se channel-o hullung. Sini mor birthday elode ai. Te mor theme elode mor birthday jokkon sini 8 tarik May. Te siniyo mui mo channel launch gorong. Ebo 11 mas solette, 12 mas running-o soler. Tobe something 58,400, 500 sini obak parapang. 58,000 belong mane hoyekdin pore mane 59 sini jebo. Motamoti hi hom mane mor jigun mane Changma jat bhei bon agon dejchulot ar ama Bharat borshot jigun agon hojpana dinei siddur more mujunge anilak, sitte mui ekdom mane otale mane hojpana ebong patturu janang. Te dango Jibon da, tottun do balokkani pujor gorlong, ba amattun gom lagilo. Ar jigune ei video bo sebak hamakkai tarattun gom lagilo. Te aro ami tottun pujor guribonge, jehetu tor channel-o age, mujungedi aro video banebe, ba sidikken plan, aim hidikken, ba tor homole aro hidikken git nigilebe, ba nahi modok gido guri nigilebe, nahi romantic video nigilebe, hidikken tor udis age, siyan ekka hole dol obo. Actually, mor plan olode, ami egili Biju gannot prai something motamoti 30 jon moto ham gocche. Prochur ham gocche, mane hi hom, emon jagat je mane hi hom, mane ami emon hosto je, emon jagat je, mane pani hosto, sob kichu hosto ruri oi, tade hosto ruri. Siyottun mane hoyekko artist dol ole ham gocchon. Te ami hi se aro ekkan jinis, mane babi de hi, are mui back dancer o, back artist o, mane mui nayok o nw parim honodin. Te mor ole ekkan home, mor bhei bon jiun agon, guro bhei agon, jiun mane college-o potton, jiun 11, 12 potton. Ebong more personally Facebook-ot, Instagram-ot more message goron. Tara gaan gebar san, onek somoy ro pare don, gom lage mottun select goron. Te mui ebar sangotte new aro mane actually mane Biju ganot to hoyekko artist dol ole ham gocchon. Mane homorono thik agon, najo thik age, expression motamoti dol age. Sittun lom mui new. Te egelle recently mui je gano launch gurim Changma gano sibe ole iye joro gano sibe mane iye bare je tede tede jor se ganno ai bujo. Te iye se ganno ami guribong mane sibe romantic gan? Romantic, actually romantic ar dance mix ai. Basically, actually moro mane favorite se lyrics an. Ekdom mane gom lagibo, mane mone rong bekkuno gom lagibo, mor jokko gom lagibo, bekkuno gom lagibo. Te future-ot mui sange mane hi hom jigun agon toledi puri agon, jigun amar jaro bidire age, mane sigun ami hobor no pei, sigun judi mor loi contact goron, jogajog goron, na bole da, ole da, bor bele bor, mor iyen guribar icche, more ekka chance de, obossoi guribo. Karon ole hitte, ami ebo som bottomane ami Tripura rajyot mane director problem, choreographer problem, ebong makeup-or problem, ebong full team ami support no per industry banebar. Karon olode ami bar bar ami Changma gan banei hintu thik age, ami je khobor hoi do jeni guribe oi, director lobe, othoba choreographer lobe, jemon ek joga gan noi choreographer Saurabh Debbarma, jibe khobor hoi tulung tulung gan ogi. Te yo ham gocche gi. Ami ane be, hintu sitte honge mui sigo. Te jesa hok mane amar mane Tripura rajyo jiun mor sogot pottom parapang hobor pang, I think. To mor sogot agede mane Ontor Chakma, dangu Ontor Chakma mo guro beibo. Teyo mane music college-ot pocche. Ikko te Guwahati te mane music-o bepare sigelloi. Mui sange sanyen juni Ontor dokken inspire onei judi ham goronne naj gano bepare. Bana mui medical porim, mui engineer porim, doctor porim, college-ot porim. Siyen noi. Mui sange music college-ot admission oneyo motamoti sigile mane gom gom artist nigilebak, dancer nigilebak, singer nigilebak mone gorong. Certificate pebak. Bana ekko sagori gole noi. Ade holomo bidde judi gorile, aja gorong ei naj gano do hiju mane tenga poja battebar puji age mone gorong, mui tenga puji pai. Accha, tui je jidukko video baneyoj, prottek video banade jeinei je tor rule-an hi thai ba tui hi direction doj nahi lyrics legoj gidor pijonde mane gitto pijendi tor main iyagan hi thai, tor bhumikagan hi thai ar? Actually, ami do hi hom, aro guri bire se hoda na jatte ai. Producer dhoro mui, mo channel-o mane mui tenga invest gorong, location select guri sob kichu. Hintu se pijone amar ekkan weak point hobor, mane amar Changma mane directing problem. Oto moro setto ba knowledge nei je directing gurim, fulfill gurim, mui lyrics lim, fulfill gurim. Tobe mui tarare je sahajjo gorong, mane iye judi mor judi mone no pore de oi, oto mui concept dong, tarare ei dress-an oi bano, ei anjuri goro, ei jagano location gole. Durinna mui hijeni jegan noi motamoti mui oi mane directing gocchong, hintu mona no dong. Te Biju gano do motamoti mui help gocchong, ek jogo do help gocchong. Motamoti mona no dong hitte. Mui jokkon producer agong, mui producer-o nangano thok. Te jigun agon tara nangani di dong. Te mui jara di help gorong, more tara help gorong, sikkore parjar guri guri agedi ai. Te amar begottun hoj peye dango hira mo guro bebo. Te yo hiju sahajjo gore, muiyo tare bollong, sahajjo gore amar salette ai motamoti guri. Te arekkan pujor olode, dango da. Ei to video gunot jidukko artist ham goraj. Motamoti tarare do tui honodin magana ham no goraj. Ene to sen tarare hidikke guri tui salary doj ba hodok tenga guri doj, hom besi mane je do doj, hodok guri doj tui artist unore? Actually, mo artist un olode hi olo? Amar do hi hom, mainly somossa olode recently mane amar Changmar Tripura rajyor moddhe 5 million je dole dena dena. Jibe jiye dena dena. Se bara do no jai. Denattun amar hissu ekkan mane change oye. Mane ganor pattern ekka change gocche. Mane ekka style change gocche. Hono ekkan mane new mane modern jugot sommey. Mane puronittun ekkana icche hombe. Te se moddheyo mane artist-un amar jigun bebo lagon, tara omotto gom agon, jigun ham gocchon. Omotto more hoj pan. Mui tarare omotto hoj pan. Tara tengayo honodin no magon je mane kobrogo dokken mor edok, edok hajar lagibo, otok hajar lagibo, sedok hajar lagibo, tara honodin moton demand no goron. Tobe mui tarare dress mui dong, mane produce gorong. Te pocket toroi laile gari bhara tar bhara siyen dong. Siddure more hoj pana dinem ami siddure salette. Ebong ama Changma industry etto noi je mane ami gan sarile million pebong. Thik age, million pele hiju revenue pai. Tobe suppose siyen noi je revenue pene ami ham salebong guri. Karon siyen noi, te sitte tarayo bujon. Mane ama Changma mane industry bo je naj gan guri sigun onek pijendi age. Te sitte ekkano ham mane tarayo amar bolabol dine mane are dora chere guri. Jehetu muiyo sorkari ekko kormosari, hiju hoje than baje parong, pocket money. Te sigun tarare hiju gari bhara, tari bhara donge. Ei sikkuri suli diye. Accha, accha. Te arekkan pujor olode. Ikkini Changma jidukko singer agon, dango Hiramoy age, to channelot mainly te oi bej bak git gai. Oi, oi. Aro Swarnojyoti age. To aro balukko agon singer. Adorsho age. Adorsho age. To tarayo hub dol git gan. PJ te age. Arekko olode jibe nahi bekkune hoj pan tareyo. Jibe dango Nobonil Chakma. Te Nobonil Chakmare tui mujungedi to channelot hono git gebatte hujuli guribi nahi? Actually, ami hi hom, mui bek singer un, betala hoj pan. Mane hi hom, bekkun hono mane ekdom mane hi hom, ami music college-ot sigine noi ji. Ba mane sigunotun Saregama pa, jigun am bor bor je Mumbai Sumbai agon, sigunotun Saregama pa sigine noi. Motamuti ami hi hom, mane gajor tole, iyar tole, mane berade berade ami hiju mane sikke. Mane sittun mane hiju inspire oye. Tobe mo begottun mane romantic-or moddhe, melody-r moddhe, Nobonil robo betala gom lage. Tobe mui emo tare proposal no padang. Tobe mor target age, mane mujungendi mane ei bojoro bidire mui tare proposal ekkan dim. Othoba mui personally tar loi hoda hom, iye guribatte. Tobe dance-o gan, romantic gan bek kiju gurim, bek kiju ham, ei bojor ikkure ham solli, aro samne bojor aro bej mane speed barim ganor proti. Ete mor mane ete gom lage, mane ekkan jinis mane gom no lagede amar mane ganor moddhe. Thik age, ami etto mane directing no pari, etto hissu no pari, tobu ami chesta gurir tokkor dibar hiju mane Bollywood, Hollywood, mane kobro loge, Assamese loge, Nepali loge tokkor dibar se. Hintu mane basically degonge mui channel-ot comment degonge. Mane mo channel noi, je hono channel, amar Changma jikko channel comment degonge. Tara naji no janon, tara iye guri no janon, mane personally comment goron. Mor to siyen actually gom no lage. Mor bektigoto hongotte, aro jodi hono mone duk paide siyen mui ek map, khoma prarthona gorong, map sak. Hintu mui bektigoto ole thik age, tui dol no degoj tara nachchani. Dol no degoj hono somossa no, tui bana hono next time tui dol ole gor, better gor. Tuiyo nije hobor paj je ami Changma un mane pahari. Ami honodin ami je se nach gano proti no eji. Se tomar ami Hollywood Bollywood dokken ham guri no paribo. No parle hi guri pare, ami chesta gurir. Tobu baje comment no dinei. mane re-upload no dinei, Facebook page-ot no dinei, actually share goro na subscribe goro bolabol do. Te je artist-un agon, tara ekka mono utsaho jonmai. Tenga buji do no bol di no parleyo. Actually mane share gorle, like gorle, gome dale ham goccho, siyen jodi monan jodi huji guri don, ami aro mujungedi aro dol dol gan, ami jikkun age Tripura rajyo ham guri, channel-o malik ok, artist singer, ami dole dale aro monojog guri ham guri paribong. Tumi mane dole dale ami tomare ami rong mane mono utsaho di paribong. Te dango Jibon da, tore otali patturu turu, to munga oktobo ama Changmaro channel-ore denai. To ama je Changmaro channel-lo age, se hoidene hi hobar sai? Ba siyan hone hoi, tekka ba guri ami side guribonge. Mui begottun channel-or moddhe Changmaro channel-lo mui omotto hoj pang, ebong ki muiyo follow gorong, bekkunore mui hongor, mor jere hoj piye friends agon, followers agon, Changmaro bo mane follow goro, hoj pana do, haron ami mane naj ganot agi, ei Changmaro bo amare mane hosto duk, doda suk duk, bekkuno mujunge tuli dore. Sitte mo mono duk, mor suk, mor je ami je gan banei bekkune honne mane e music video ba Jibon Chakma guri eje. Ami hikkur hosto gocche, siyen tumi time dinei, hosto guri dinei, mane mo mono hodani tumi parjar gurinei. Sitte tomar, tumiyo mane hi hom, be suro be more je hoj pana dinei, icche somoy dinei. Mane sitte ju ju patturu turu ar Changmaro channel-ore bekkunore mui ju ju patturu turu janinei, iyonan iyot thum gorong.